Mwaramutse hari igihe mpora nkorana n'abantu b'impunzi bavuye muri karya karere ntabwo ari abarundi gusa n'abanyarwanda n'abanyamurenge n'abazahirwa ndakunze kubibona ko aho usanga ikintu cyo kwishura ibibazo biri stress simple bibagora sinzi ko bijya duhora tubona muri politike umuntu bamubaza ikibazo ari umupolitisi akabanza kugica iruhande ko ariko twarezwe canke ko ari ibindi bintu mugabo iyo uriko wishura mu gihe uri muri settings novuga ziri formelle no kuvuga ari kwa muganga igipolisi mu butungane interview zitandukanye haba ku kazi haba ivyo vya immigration harimo ibibazo bikeneye inyishu imwe iri straight atakujidikanya nk'akarorero ibibazo bisaba igihe umwanya uno munsi washize hano sangapi ubye urahazi cyane ntahuzi uhazi ni saha bakubajije nutaye kuvuga ngo urabona ngo nafashe imodoka saa 8 ngo shitse mu nzira ngo sanga hari traffic ngo hanyuma ivyo nta muntu abikubaje bakoje tubwiye gusa umunsi washikiye isaha washikiye hano uyu wavuye muri iki gihugu ryari watanguye iyi ngwara watanguye yakotanguye kugufata ryari ndavuga ngo urabona ngo nagiye kwa muganga ngo hanyuma ngo muganga ngo bwiye nsubira inyuma no bakwajije umubwire hari ku itariki 8 zo kwa gatanu cyangwa mu kwezi kwa gatanu ku 2022 canke ikintu nk'ico mugabo ntutangure kurandagata n'amajambo menshi ibibazo vyishugwa ego canke oya kirazira ko wongera ko ibindi kiretse bayo kubajije uragwaye ego oya umwana wawe arakomeye ego oya urafise umugore ego oya pana na mfise umugore hanyuma turawukana mugabo ndashengira nta muntu abikubajije akoje yes no question ivyo bazo cyane mu vyihadeko baratangara nk'iyo uri interprete bakaba baje ikibazo yes or no ukuguru kwawe kuravyimbye cyane kuvyimvye canke ukugwawe kwata kuvyimba ushitse hano canke ukiri hariya kutakuvuga ngo ariko aravuga ibiki ko je namaje yes no question ni ntabwo ururimi rwanyu muba yes muvuga amajambo 60 kugira ngo uvuge yes no bo ibintu vya numbers ufite imyaka ingahe ni 18 ntushobora bo ibi binini umira binini bingahe ku buri munsi ni 2 ni 3 ni 4 ntabwo ushobora kuvuga ngo urabona ngo binini ngo barabimpaye ngo bambwira ko nomira 2 ngo mugabo ngo cyasanga ngo vya keshe ivyo nta muntu yakoje vuga kumira 2 hanyuma ibibazo birakurikira mu nyuma hariho inyishu ziri categorique uyu mwana n'umuhungu cyane n'umukobwa ntushobora kutadinganya ngo urabona ngo uyu muhungu ngo aragaba cyane ngo nari nasavye Imana ko yo umukobwa mwacu mu muhungu ivyo nta muntu kubajije bakwaje ubana bifise ga n'umuhungu n'umukobwa end of story okay urafise ubwene gihugu ntabwo ari gihugu ufise end of story nta kudidinganya ngo urabona ngo narabusavye mugabo ntibarabuma ivyo nta muntu abikwaje akwajije ubu turiko turavugana iki kintu gihagaze uko cyageze kuriya izo nyishu zikategorike ukaba straight forward kandi gezaho tukaja ku bindi bintu ubundi usanga uri kwatakaza umwanya ikindi kwishura ikibazo n'ikindi kibazo novuga ko mu bintu vya aggressive mengani aggressive canke passive aggressive ko wazaje no sais pas urafise akazi ngo none ngo ivyo ngo bashaka kumenyera kwiki just answer the question man answer the question se urahembwa none ngo ntahembwa bibaza ko ntunzwe niki ivyo nta muntu abikwaje kigutunze abantu benshi batunzwe no kudahembwa je uvuga uti dahembwa canke simwemba tutagikoze ibibazo byinshi cyane bo hari sangapi nawe ngwambaza amasaha je no yamenya gute come on uvuga uti nayo nzi sindahibuka nta sana nari mfise etc hari inzira nyinshi zo kwishura ikibazo straight forward utire urashiramo amahari uburi kurazirika uragora ikibazo epi mukabona aba professional uri kuvuga n'umuroya ahembwa amasaha amadolari 300 ku isaha umudokiteri ahembwa 500 ku isaha hanyuma kumba n'ubundi ma interpreter ahembwa amadolari 5 ku isaha okay aba interpreter ngo bahembwa neza mugabo uri gufata abantu babiri bose bicaye imbere yawe uri gufata batesha umwanya wabo mu bibazo vya très simple yes no 18 itariki 8 zo kwa gatanu 2026 ego ndafise iki oya ntacyo mfise hari saa 4 hari saa 5 ibintu nk'ivyo mwiye kwishura ibibazo ugenda straight ku kibazo uheza ucushira kwa kaburungu ureka bakwaza ikindi kibazo biri important cyane mu bihe ibintu bimeze nka regare nk'ibintu vya immigration hari usanga uvuze ikintu kiba kigufatisha kandi atamuntu yakikubajije okay
nk'akaroro ashobora kubaza urarongoye ego nari ndongoye mugabo hari amezi abiri tutabanye kubera twari turagwana ibintu nk'ivyo agaca kumbe urenga relation ntihagaze neza ibintu nk'ivyo bishobora kuzana ibindi bibazo dantureka mugo sico nashaka kuvuga ishura straight ikibazo bakubajije ucuheza ureke bakubaza ikindi kenshi na kenshi bakeneye ico gusa abayiga ko yuzuza formulaire ari tik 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 warigeze ugwara TB yes no ntuca vuga ngo urabona ngo twebwe muri wacu famille yacu turakunze no yes no we go do other things hanyuma tuca gukora ibindi bintu mugire umunsi mwiza